Yakwazi ukubona umuntu edlula ebantwini engabulisanga bade bamhlebe besithi uphakeme kanti akaphakamanga ngaphakathi enhliziyweni ingenile inhlanganiso. Yakwazi ukubona umuntu ethabatha intambo ezilengisa okanye athabatha ityhefu azityise ngoba ufikelele kwixesha lokuhlangabezana nemibuzo emininzi ukugqitha impendulo. Omnye wemibuzo othi kabe kutheni Thixo kanti kulimela umuntu wangaphakathi which is the engine. Makabongo namandla. Kulimele lento bekufana ba imnika amandla okuya phakathi kwabantu ahlangabezane nobomi. Yaye noba singaphakamelana bethuna ngezinto esizibole kwenguThixo kodwa ekugqibeleni siyadingana. Uthi ke umbhali makuphela ukuqhayisa kosemandleni ngoba mhlaphela lo mandla uyabadinga abantu. So ndizothi ke kuni bethuna with those few words phakathi kwale meko akhona amandla akwazi ukuvusa umphefumulo odiniweyo. Yaye la mandla xa uwafumene ngawo kanye akwazi ukwenza sithi isimo sakho singatshintshanga kodwa utshintshe wena esimeni. Amandla kaThixo akwenza bethuna ukwazi ukuflowutha ujikelezwe ngamanzi amdaka. I hope niyandiva. Ujikelezwe zifloods, izikhukula, izinto ongakwazi ukuzijika ngawakho amandla. Kodwa la mandla xa uwafumene akwenze ube above the situation ngoba akho nomnye olapha endlini ongathi akanaso isimo angema ngaso phambi kobuso bukaThixo. Yaye xa amandla kaThixo ekhona ngaphakathi kwakho akwenza ufane nebhola enomoya. Uyabona ibhola enomoya ngaphakathi noba uyayicinezela uyinyathele okanye uyifake phansi kwamanzi kodwa wakuyiyeka iyaphuma izodada ngaphezulu. Ayifani nebhola ekrazukileyo. Ndinqwenela ke ukuthi vumela umphefumulo wakho ube kwisandla sikaThixo, isandla esinamandla athi xa ithetha ngaso uDavide uyawubuyisa umphefumulo wami. Yaye noba sewukrazulwe zizimo ngezimo ezasekuhlaleni, ezasekhaya, ezasemsebenzini, naphi napho uhamba khona bethuna ngoba siphila phakathi kwabantu abazintshaba zethu. Kodwa ndinqwenela ukuthi yithabatha imeko uyisesandleni esinamandla. Esasandla athi uDavide sakumehlela imeko zelilizwe rhamente engcwele kaThixo selabantu bemquluba ngamatye kodwa athi kungcono ndiwele esandleni sikaThixo. Xhomekeke kuni ke ukuzikhethela uba ninqwenela ukubanjwa sesiphi isandla phakathi kwale meko. Yaye uba ukhethe sikaThixo uthi lo mbhali siyawubuyisa umphefumulo. Uyazi ba umphefumulo uyazi umphefumulo ukuthi ngoku ulele ebhedini kodwa wona usuku uhamba imimango ugqiba izizwe ngenxa yesimo ulelwe njengabantu awulalanga wena. Kodwa xa uvuma uba isandla senceba sibambe umphefumulo uthi lo mbhali uzawubuyisa uThixo ngoba nguThixo obuyisa umphefumulo ongcwelekileyo bethuna. Yaye ningamngxameli uThixo. You know ingangatshintshi imeko sewuthandazile, ingatshintshi imeko sewuzame zonke izinto kodwa uThixo angasitshintshi isimo ngoba inyaniso akukho bani endakha ndeva kusithiwa uye kuThixo wabuye ephoxekile ngoba inyaniso yile babethuna akukho simo esingakutyhilizela apho inceba kaThixo ingenawufika yokulanda ngoba lalikayehova ihlabathi nenzaliseko yalo. Lalikayehova ihlabathi nenzaliseko yalo. Uthi umbhali mnye uThixo, mnye nomdibanisi kuThixo nomntu nguYesu Kristu kuphela. Simdinga ke uYesu sebethetha izinto ngathi. Simdinga uYesu sebesigibisela ngamatye bethuna bethetha izinto ezingafundekiyo ngathi
ngoba uYesu is a charger elanda amandla kwisokethe enguThixo umnikazi wamandla onke. Nekulapho sonke silapha nje sinqwenela ukuyophelela esandleni sikaThixo. Ngamanye amazwi ndiyavuma, noba niyalila namhlanje, noba nibethekile, noba nilimele, noba inhliziyo zenu zizipieces, yaye ezinye izinto ezinilimazileyo bethuna ngaphandle kokufelwa nilinyazwe ngabantu. Ude unabantu abakhombayo nonemibuzo ngabo uba ndandimenze ntoni ubani, ngoba ndinje ngubani. Kodwa ndizothi dlulani kwaba bantu nibabambileyo ngentliziyo, ngoba abanamandla. Ewe kona umgama wotshaba uke ube ngathi mde kwelinye ixesha, kodwa ndizothi gqithani ebantwini. uYesu waseNazaretha wafa wavuka, selintshaba zicinga uba zoyisile. So uba ubambelele kulowo omkhulu ukusindisa, ngoba uthi uPawulos xa ithetha simele ukuphumela ezimbandezelweni ezininzi ukuyongena ebukumkanini bukaThixo. Ngamanye amazwi xa ndiniyeka ndingathi kuni ubunentshaba ezincinci kufuneka ubheke kuThixo uyothi mazongezwe, ngoba xa ungenantshaba awubi namandla akubheka phambili. Eyona nto eku-elevatayo nekwenyusayo bethuna linani lentshaba eziwulandelayo, khona ukuze as you walk through ukuphuma nokungena kwakho uphume bebuzana ugqitha kanjani wena, ngoba sinoThixo bethuna osigqithisa ezintweni. Uba iphupha lakho bethuna uphumi nalo uyolibalisa ezintshabeni, liyeke ngoba lifile lo phupha. Kufuneka iintshaba zilazi iphupha lakho, kunjalo nje zibuzana into yoba ucinga ubungubani wena ubungaba nephupha elinje. Kodwa uthi umbhali above the situation, noba kwenzeka nebomini, kodwa uThixo uyawubuyisa umphefumlo wam. Noba bangakungcwelerha bathethe izinto ngawe, babeke imiqobo phambi kwendlela zakho, kodwa uthi umbhali kude kwalapha uThixo